Testing karburator SkyWay Basic Satria FU nomor 2008 buat Putra di Cilengsi, Bogor, Jawa Barat. Terima kasih telah membeli, semoga seluruh keluarganya sehat, dan sejahtera, sukacita, rezekinya lancar. Amin. Ini urut ya, setelah Prabu 2027, mohon bersabar menunggu yang di belakangnya ini, Zamilsyah 2029, ADYK, Riau, jauh nih. Jalu Prastio, Sulawesi Selatan juga jauh nih. Mohon bersabar menunggu, akan saya kerjakan. Oke, langsung saja. Tentu saja tokcer ya. Mesin bisa hidup tanpa bantuan dorongan gas. Tandanya mesin sehat, kompresinya padat, klepnya rapat, ring pistonnya juga rapat terhadap dinding silinder boring. Jadi diperhatikan ini ya, mungkin sudah waktunya restorasi, belasan tahun pemakaian, pernah telat ganti oli juga. Ring pistonnya pasti aus terhadap silinder boring. Makan oli, di drain setiap 2000 km dikuras, itu volumenya kalau dituangkan 1 liter, nanti dikurasnya itu bisa di bawah 900, itu sudah mesinnya luka. Jadi maksimal 10%, kalau lebih dari 10%, maksudnya kayak 850 ml itu sudah mulai ya, mesin iritasi, mesin sudah mulai rusak, penyakitan. Waktunya ditanam boring, ganti piston, ring piston, atau beli satu set blok piston. Seperti biasa, gasnya cepat naik, cepat turun. Spontan naik, galak, langsung turun, langsung senyap ya. Kalau cepat naik, ngegantung, gasnya lama turunnya, nggak turun-turun, kabur, itu tandanya karburator error. Waktunya beli karburator saya, langsung saja beli. Buat serep dan cadangan, beli bila perlu beli dua. Satu dipasang, satu lagi buat cadangan, yang lama dijual. Atau diperbaiki santai, buat cadangan juga bisa. Gas kecilnya juga gradual naik. Enak buat dimainkan gasnya ya. Stasionernya juga langsam teratur. Oke, saya matikan dulu. Tidak lupa Mas Putra wajib lihat YouTube saya lainnya ya. Diketik aja judulnya 577 titik karburator SkyWave Basic Karburator Satria FU edisi perdana Agan Prio, edisi nomor 1 itu ya. Nah, di sana saya terangkan cara pemasangan adaptor kabel gas dalam setiap paket saya ini dengan benar. Oke, sekian, terima kasih, dan tentu saja tidak lupa selamat menikmati.